Raj no ho yuav lug los? Puas qhov cov khu lug xwb los? Los ob leeg peb leeg mas li zoo siab. Raj nrov laug lawm. Tshuav ntawm kuv muab koj tso saum YouTube. Tshuav li zoo sab qeej lub ka. Koj nyoog koj tshuaj lawv li koj yog tshaj. Tab puab lub pov xyov zog yog ua tseem Hmoob dlub los tseem tseem a? Tseem Hmoob dlub nkaus. Hmoob mas tshuab qeej mas qeej tib sab mas nruag tib sab. Ntaus ntaus ib ntees tas tej zaum lub ib ob tug qw nruag xwb.